Setelah melalui proses renovasi yang memakan waktu sejak tahun 2019 hingga 2025, Pura Puseh Batan Tiing di Desa Adat Batukaang akhirnya siap melaksanakan karya agung ngenteg linggih, mupuk pedagingan, pedudusan agung, dan menawa ratna. Upacara besar ini menjadi momentum sakral yang dinanti-nantikan karena terakhir kali dilaksanakan sekitar 40 tahun yang lalu. Puncak karya akan dilangsungkan pada Buda Manis Parang Bakat dengan melibatkan empat sulinggih sebagai pemuput karya, yakni Ida Pedanda Gede Made Tanjung selaku Yajamana Karya, Ida Pedanda dari Griya Losan, Ida Pedanda Istri Buda dari Nongan, dan Ida Pedanda Made Manggis dari Griya Siladan di Peselang. Pura yang diempon oleh 69 kepala keluarga ini kini telah siap secara spiritual maupun material. Masing-masing krama pengempon dikenakan kontribusi sebesar 5 juta sebagai wujud tanggung jawab dan bakti kepada pura. Pelaksanaan upacara besar ini juga mendapatkan dukungan dana dari berbagai pihak, yaitu bantuan keuangan khusus BKK Provinsi Bali sebesar 170 juta, kantor desa sebesar 70 juta, dan kas desa Pengarap sebesar 170 juta. Selain itu, sejumlah binatang yang digunakan dalam pelaksanaan upacara merupakan hasil sumbangan tulus dari krama banjar, desa, dan masyarakat Desa Adat Mengaji. Dukungan tersebut mencerminkan kuatnya rasa gotong royong dan semangat kebersamaan antar warga dalam menjaga tradisi dan keharmonisan spiritual. Indik pamargi karya sane kaambilin ritatkala karya puniki inggih punika ring karya utamaning madya. Utamaning madya punika sampun majanten ngajegang sanggar tawang. Ring pamalik sumpahan punika ring ngajegang sanggar agung. Taler indik pamargi ring sajeroning bakti punika asiki taler ngarya makarya bagia pula kerti, sapunika taler sarad taler punika kamargiang ring sajeroning peselang. Peselang punika taler punika malantaran antuk kebo. Ring sanggar agung punika malantaran antuk penyu, sapunika. Taler ring prayungan lantaran punika wantah kambing, sapunika. Ketua Panitia Karya menyampaikan harapan agar pelaksanaan karya ini membawa kerahayuan dan kesejahteraan bagi seluruh masyarakat. Ia juga mengajak seluruh krama pengempon untuk senantiasa bersikap becik, segalak seguluk, selunglung, sebayantaka saat melakukan persembahyangan di hadapan Ida Betara yang bersandar di Pura Puseh Batan Tiing. Semoga dengan digelarnya karya ini, kita semua memperoleh anugerah dan keselamatan lahir dan batin. Mari kita rawat kebersamaan ini dengan tulus dan penuh bakti. Karya ini menjadi bukti nyata bahwa warisan leluhur tetap dijaga dengan penuh komitmen, menjadikan Pura Puseh Batan Tiing sebagai pusat spiritual dan budaya yang terus hidup dalam denyut masyarakat Batukaang. Hendra, Bali TV.